Hawa watu wote hapa sisi tunajua kiongozi wetu wa jamii ya Omogusi ni Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i, na sisi kama jamii tutasimama na yeye. Tumeona wenzetu wakipigwa sana, sisi tunajua Omweshimiwa Matiang'i nabwate amachuma aye, Senator Onyonga nerichuma ria Matiang'i, Mweshimiwa Kibagendi nerichuma ria Matiang'i, Mweshimiwa Barongo nerichuma ria Matang'i, Mweshimiwa Clive Gizairo naye pia nerichuma. Igo ntagete gotebia abagusii baminto, let's not fall on the trap of opposition bagwansa korwania amachuma aya amatiang'i. Courage chia president ntokorigia igusi yaoka. We must allow them barosie abasani. Sifuna is one of us. Naende ntotagete there are principles in opposition. Ekero bagotara na Sifuna, ekero bacha goisaransa emesa, etotagete Sifuna asupport Matiang'i. Igo abanto baito tiga toire ng'ora totige riberera, opposition is united. Bara batanya korogana Matiang'i, batanya gotara nere. Togwansera egavana isaransete eye ya Nyamira igaa. Egavana eria ekoa Matiang'i conditions. Egomonto ng'a onye gotagete ngosapoti, goika osapoti inche bweka mbe egavana. Osapoti gwaye bweka egavana na egasi yagosinyire. So we want to tell Nyaribo, Nyaribo wewe tunajua wewe unasapoti Kasongo na mimi ndio dawa yako. Appearance of the governor of Nyamira County. The governor has failed severally to appear before the Senate. And we want to blame the Senate for sleeping on their job. Every time the governor is called to the Senate, he cooks an excuse that he's sick. These theatrics must come to an end.